Pisi nang call lo ha, ne game pathu putangdetlo bo. Nephan nangchingki pame tha ti. Iso lahai alam ningje veri. Ne chinilo, nang nephan nangchingki ingtungtelo puke. E mahoklo nangkipu ta. Pi apotlo lasondet ke, nang nephan nangchongthuithelo pute. Nangsi ne lam arjudet ke, FB along ne photo post ri puta, post teng ai ke. Ne ta post me bo, nang photo ke, kaprek aphoto le ke post kali mati. Post ri putangdetlo bo, arju thekthe ma nang ha? Post meji ma pulo. Nephan nang call ri lapen message ta nangpi ri. Arju thekthelo nang. Ne nangphan lason akanghon longji pu ne mathathe. Lam ningje ri ho, ne game pathu. Nephan nangchongthui ri ti, ne nangphan ahok aphansi nangmatha. Pilo ante, ne lam arjudet ti ke. Ne ta nang-arjubomlo mati. Nang nephan nangchongthui aphan chot pulote aphrang pensi ne kai along vangvedet nangji ke. To, ajat achoklo ho. Itum aphan rani kimi avedetlo non ke, kechokche ke nanglo ne, ne kopai lo.